Merhaba arkadaşlar. Bulaşık makinenizin üst sepetini bulaşık almak için veya bulaşıkları yerleştirmek için şöyle çektiğinizde yerinden çıkıyorsa bunu servis çağırmadan kendiniz kolaylıkla halledebilirsiniz. Bulaşık makinesinin raylarının olduğu kısımda hem önde hem arkada şu şekilde küçük delikler bulunuyor. Burada stoper dediğimiz parçalar oluyor. O parçayı da size şöyle göstereyim. Bu hem ön tarafı hem arka tarafı oluyor. Bu yeni nesil stoper. Eskilerinde sadece aşağı doğru inen bir tırnak vardı. Bunu kolaylıkla servislerden tedarik edebilirsiniz. Eğer servislerden tedarik edemiyorsanız buraya kalınca bir tel sokup bunların sabit kalmasını sağlayabilirsiniz. Peki bunu nasıl takacaksınız? Şu görmüş olduğunuz parçanın 3 tane klipsi var. Şunu baştakileri yerleştiriyoruz. Şunu da şuradan bastırdığınız zaman gördüğünüz gibi şu sabitleniyor. Şimdi dördünü takacağım. Ondan sonra sepeti bir daha çekeceğim. Düşmediğini kendiniz göreceksiniz. Şimdi hem ön hem de arka stoperleri yerine şöyle göreyim, açıktan göstereyim size. Gördüğünüz gibi stoperler yerinde. Ön stoperler de yerinde. Şimdi sepeti çekiyorum ve kaldı burada. Gördüğünüz gibi şöyle 4 tane basit parça yüzünden servis çağırmanıza gerek yok. Kolaylıkla tedarik edip kendiniz basitçe takabilirsiniz.